muya bai wahan katakuti chakri chanai tini. Lengsukha muya phai tu khaimani. Kha haichuk khak bai ne helep tong phailaio. Khak khalai ma se nobar bai khak se malai liya. Sisi koboni twlang jak nai kha tai se khai. Ekta phunchi khak maya kho. Wak kaham nang nai ta pai kabang. Hi guys, jotono no lamsogo haino hai ani vlog o. Hwnkha khe tabuk hwnkha khe thaichuk khakna nai tongo chwng actually khe. Hwnkha khe nobar ni bagwi khak maya koboni tongo naidi ko warok tamo khe koboni tong khak malaya do hwnkha khe nobar ni bai. Ekta phunchi khak maya kho. Hwnkha bagwi nai kosto khai se ma khak lai se nobar bai khak se malai liya sisi koboni twlang jak nai kha tai se khai nobar bai. Thaichuk khakna halaio, thaichuk achar khainani swnamnani kwrwi no khakna halaima se. Wa bo phatiwi thangkha sini. Wa bo phati thangkha ta khe wa kwrak nahari se taisa. Ma khalemnai. Yang nahari side o. Ko khamani swng mankha. O wa bai thangkha. Hwnkhe tabuk wa kaham nango nai ta bai thangkha ba. Tabuk khai khak bai akui nai rest khai tonglaio. Hwnkhe sini wa bo bai thangkha. Hwnkhe sari bo khaklaina hinwi ne kok chap tonglaio chwng tabuk hwnkhe sampli khe ano Facebook o video dari hinwi sai tongo do, Facebook o video dakhai tei bo chao hinwi nai. Hwnkhe amo no kok sai tonglaikha ta aswk twtwi hwnkhe thaichuk bo nahadi kotor kotor pura. Omo type toro tabuk kholai khadrop sikomo. Kholai khadrop mane kholai wngkha ya kho ta ragya kho. Rarak khaba. Type torna tong na type tor bole. Chwngbo swkang chaphuru hwnkha khe kholai khaya kho, mane kholai rakya kho, bwswlwi tong kho ta. Wa. Omo canteen thaichuk herna. Le twi, ai mwkhang le silna la. Kumun hwnkhe masa ya hai phano mongko si sogwi thango. Haichuk khak bai ne helep tong phailaio. Khak bai kho o je khakmani no tei khak liya. Wa bai thangkha ne sari go khakna hinwi nai phirok bai halaikha. Guys, hwnkhe tabuk mwkhwi chana hinwi mono moso guri kwrwi kha hwnkhe ba. Moso guri tong khna hinwi tongmani ang chini nogo kwrwi kha naimala moso kwthang bai hai wakhrup chalai sinai hinwi nai. Yang o helep tongwi ko. Yang to sak de hin tongkha. Ko yang tei thaisa chwng thaini bara chaya. Chwng omo chabai glai ko tei thaisa ko mokai thaisa khuka. I ko amo ko bo thaini twlangna phungkha yang o khai ko ano kwlangkha ang kha achar khaina hinwi hwnkhe sari go taisa khangnai. Sari go taisa kwbang khe khakchinai tabuk nobar ni bagwi khakmaliya ekdom pura nobar bai. Wa se kobonwi tongo chwng se taisa khe twlang thangjak nobar rok bai hwnkhe chagano kho tamo. 1000 years later. Gari kwlwk phuna di dorja gari thangmaya hinwi da thangpaikhe. Parwng maya hinwi. Ih, koingo gari kwlwk khna borok kwbangma. Nang khai tamno naisik tong? Tamno naisik? Tamsa. Amtwi no wngkhwno lama chikon, o yang twi thangmaya diba kheto twi. Dorja gari bai kheto twi thangma hwnle. Tamo? Ha? Biko. Thaichuk khakna halai ko chwng nadi nobar simani mar. Ih, ko dorja gari, gari khek tongkha bo. A gari dong ko o. Tamsukmo? Bilok lai tongkha. Bro. Tuma sibla te. The next day. Hayo hai teisa thaichuk mwkhwi chana nai tongo, dipor khiring khiring saichung no tabuk khai. Kai yang nobar bo sip sip phai tongo hwnkha khe ba. Wansukha thaichuk mwkhwi chagana, hwnkhe mwkhwi bo srangya hai tongkha khe ba thaichuk mwkhwi srangya gana kusa. Honi mai chai tongo, mo hwnkhe muya bai mangso songjak, hwnkhe aswk khe maya kusuka hinwi video bada se khaimaliya, ani piyang bo mwsanai jat se khikrok kuchuk, ani piyang lori tongo. Mayo thoksukhe mangso bai muya hakwtwi no song rwmani ta. Aswk khe thoksukha saimaliya. Aswk mai chamani sa yakung yakung phologwi ma chasio. Mai khe twi no tabuk. next day. Lengsukha muya phai tu phaimani. Iko muya. Miya bo se pekha mangso bai. Tini khe tamo chajak samya ko iko. Twi hayo kata. Muya phainai iko yango khai khuk tongo. Kaisa, kaisa kai. Omo khe kolokma wngkha, omo wngkha se besing. Omo rok khai haktwi kwlaiya omo, haktwi, haktwi hwnkhe kormo kormo se wngkha omo. Ang phai chajakno samya ko muya. Ko phaitu hayo kata. Tabuk khai muya rok khukbainai ready khainai rugwi kabui haikhe gas o bok sawinai. Hwnkhe ang khai tabuk wngkha labar bagan tola se chini tini bari bit khana nai bwla hwnkhe bagwino thakusongno twi ri phaina hamyani labar bagan tola o thanda wng hwnwi achuk tong tongkha ta oro. Agoi thagu hwnjago bato, bato se kwlaio thagu ya, bato se. Thagu hwnjakma loi, thagu mang hwnjak tongo bura nukha khaino. Bato se kwlaio, bato song piya song tongo ta. Hwnkha khe bongni twi ri phaina hamyani labar bagan tola o thanda khe nobar sip sip wng tongkha ba aswk tong tongkha ta ang bo orono. Tei chara chajak tongnai rok khe subscribe khainani ta pokdi, tei like rok khaidi, comment rok khailaidi, share rok khailaidi. Muibo hor tabuk jagwi. Diponi mamui song tongo, mui hwnkhe iko nahadi muya bai, muya bai wahan katakuti chakri chanai tini. Muya phaina horo ang nongno phunukmani yomano katakuti chanai hwnkhe miya horo kai thok rwinai songcha kha muya ha kwtwino tini hwnkhe go chakri chasinai hwnkhe iko yang khai logi o mai songjak bini gana o no mui gana o mai bo songjak. Mai khe to songna sangya tei kisa songkhaino hwnwi nai. Twksa chikon tei tei khe to song rikha, hwnkhe yang khai iko chakri mui kutuk tongo ta, dal rok goliya kho, hwnkhe tei soda bo rwjakya kho, oro soda rok rwjakya kho, dal rok agoi dal hwnjago, dal goliya kho ta, dal rwjakya kho hwnwi sana nai tongo ang. Dal rok goliya, dal rok goliya kho, hwnkhe tei soda bo rwjakya kho. Khe muirok mungra thu yang tungma bo jala, ekdom jala tungmani bai satung. Nobar to phai tongo, haiphano satung tungwi tong bwla wngkha bagwi nai, nobar phai phano satung tungma bagwi deha rok kolom twi kok tongwi haino aram nangya.